Anak-anak itu nggak wajib sholat. Ya anak-anak itu kan nggak wajib sholat. Tapi kalau anak kecil itu sholat fardu, dia harus tetap menyebutkan kefarduan. Misalnya duhur ya fardhu duhri gitu, sebutkan kefarduannya. Jadi itu kalau sholat fardu. Baik fardunya itu karena dinadari, misalnya ada orang nadar, jika saya berhasil menghasilkan nilai 100 dalam ujian, maka saya akan sholat duha 2 rakaat. Maka sholat duhanya menjadi fardu karena dinadari, menjadi wajib karena dinadari. Atau fardunya itu fardu kifayah. Kayak apa sholat fardu kifayah? Sholat jenazah itu fardu kifayah, maka harus menyebutkan kefarduan. Atau mengkodoi sholat fardu dikodok, nah, itu kan juga wajib, maka juga harus menyebutkan kefarduan. Atau sholat yang diulangi, sholat fardu yang diulangi ini juga harus menyebutkan kefarduan, walaupun mengulangi sholat fardu itu sunnah. Sampai tadi saya sudah sholat subuh tuh, terus ngulangi lagi sholat subuh, itu sunnah, tapi syaratnya harus berjamaah. Dan saat sholat diulangi, niatnya harus tetap niat fardu. Usolli fardu subhi, tetap harus nyebut kefarduan. Jadi sunnah sholat fardu, sampai sudah sholat fardu, terus ngulangi lagi. Walaupun tadi sholat kamu berjamaah, terus diulangi lagi berjamaah. Ya, itu bagus. Dan jika itu membantu temannya yang belum sholat, maka itu disebut sodakoh. Ya, jadi Nabi pernah mengatakan demikian. Tidakkah salah satu dari kalian mau sodakoh kepada temannya belum sholat jamaah itu, bareng ngono sholat jamaah, nah itu sedekah tuh. Jadi biasakan jika tidak sholat berjamaah karena nggak ada orang, terus ya ulangi sholatmu itu dengan berjamaah, itu sunnah. Ya memang sebaiknya seharusnya sholat fardu itu harus berjamaah, harus, bukan sunnah wis, harus berjamaah. Ya. Sak ngantuk sak capek-capeknya sholat fardu itu harus berjamaah. Kalau lagi kuliah misalnya, sekolah atau apa, jamaah. Lagi ada acara apa, jamaah. Jangan ditinggalkan sholat jamaah. Ukuran, kata guru saya Pak Sholah sering dawono menukil dawuhnya As-Sayyid Abu Bakar Sato yang ngarang I'anah itu. Ciri tanda santri ilmunya manfaat itu mau sholat berjamaah. Itu tanda wis, tanda paling minimal lah itu ya. Ya wong jamaah saja nggak mau ya, apalagi yang lain gitu. Maka ciri ilmu manfaat itu tandanya bagi santri itu mau sholat berjamaah. Jadi sholat jamaah itu wajib bagi para santri, jangan ditinggalkan. Kala bon watakfi lan nyukupi opo niyatul maktubati, niat sholat kang diwajibno, wal mandurati lan sholat kang dinadari, fin nadri ing dalam nadar, anil fardiyati saking kefarduan. Jadi kalau sholat itu dinadari, sampean cukup ngomong begini, usolli al mandhurata, ngono ya kena, usolli al maktubata, bisa. Itu kalau sholatnya yang dinadari. Wahadihi utawi iki niat sholat fardu iku hiyat darajatu derajat al ula kang pertama,
min darajatin niyati saking piro-piro derajat niat, tingkatan-tingkatan niat. Ini tingkat yang pertama, harus menyebutkan 3 perkara. Kalau tingkatan yang kedua nanti cuma nyebut 2 perkara. Tingkatan yang ketiga yang paling rendah cuma nyebut 1 perkara. Yang wajib ketika niat. Kalau ini kitab ini karyanya ulama Yaman, ya. Tapi makomnya ada di Indonesia, yaitu As-Syekh Samir bin Sumer Al-Hadrami. Makomnya ada di Jakarta ini. Makamnya beliau ini ada di Jakarta. Orang Yaman itu terkenal sangat perhatian ke sholat. Ibadah itu perhatian banget. Sehingga ilmu-ilmu yang tidak ada kaitannya dengan ibadah, ilmu fikih, yang diperhatikan cuma ilmu fikih. Dan fikih pun yang paling diperhatikan fikih ibadah. Yang paling diperhatikan itu mulai zaman dulu orang Yaman itu terkenal seperti itu. Makanya mereka itu nggak begitu perhatian terhadap ilmu sejarah ditulis, itu jarang orang nulis ilmu sejarah. Ya cuma disampaikan atau bilisan, ya, dengan menggunakan lisan. Ya itu memang salah satu cara menyampaikan ilmu, tidak harus ditulis. Biriwayat bahasanya, disampaikan terus yang dengar nyampaikan lagi, seperti itu. Maka jangan heran zaman kalau kitab Safina ini full bahas sholat itu sampai begitu detail, ya sholatnya itu. Ya apa supaya sholat saya itu detail banget. Syaratnya takbiratul ihram, syaratnya Fatihah, syaratnya tasyahud, ya kan, disebutkan secara mendetail. Ini luar biasa. Syaratnya Fatihah, syaratnya salam, kayak gitu disebut mendetail banget. Karena memang orang Yaman itu sangat perhatian berkaitan dengan masalah ibadah, khususnya sholat. Kala wa ingkanat lan lamun ono apa sholat iku nafilatan sunnah muaqqatatan kang duweni waktu, artinya sing dibatasi waktu. Karotibatin koyok sholat rotibah qobliyah ba'diyah au dzati sababin utawa kang duweni sebab. Sholat yang mempunyai sebab. Wajib mongko wajib apa qasdul fi'li nejo penggawean. Apa qasdul fi'li nejo penggawean. Wa ta'yinu lan nentokno. Wa ta'yinu lan nentokno. Kalau sholatnya yang mau dilakukan sholat sunnah yang punya waktu tertentu, ya, seperti sholat rawatib qobliyah ba'diyah, atau yang punya sebab, sholat yang ada sebabnya, misalnya sholat gerhana matahari, itu ada sebabnya, ya, sholat gerhana matahari ada sebabnya. Rawatib misalnya sholat qobliyah ba'diyah, sholat duha, itu ada waktu itu, ada waktu khusus. Sholat yang punya sebab, gerhana matahari, gerhana rembulan, sholat istisqa, itu ada sebabnya. Wajib mongko wajib, maka wajib qasdul fi'li, nejo penggawean, terus nentokno sholati. Harus ditentukan sholatnya sholat apa. 2 itu. Al makna utai maknane iku anas sholata setuhune sholat. Iku ingkanat lamun ono opo sholat. Iku naflan iku sunnah. Muaqqatan kang duweni waktu. Karotibati koyok sholat rotibah qobliyah ba'diyah. Wa idul fitri lan idul hari raya idul fitri. Wal adha lan idul adha. Audha ta sababin utawa duweni sebab. Kal istisqai koyok sholat minta hujan. Wal kusufaini lan sholat gerhana, 2 gerhana.
Wajaba mongko wajib fiha ing dalam salat apa qasdul fi'li nejo penggawean wa ta'yinu lan nentokno iku piye contone kasunnatid duhri kaya sunnah duhur al qobliyati kang bangsa qobliyah awil ba'diyati utawa ba'diyah wa sunnati idul fitri lan sunai idul fitri wal adha la niyatun nafliyati ora niat kesunahan gak wajib niat kesunahan la niyatun nafliyati ora niat kesunahan lakinnaha tetapi niyatun nafliyah iku tusannu disunahno apa niyatun nafliyah wahadihi utawi iki niat dalam sholat sunnah hiyad darajatu iku derajat athaniyatu kang kaping pindho min darajatin niyati saking piro-piro derajat niat. Kala ya sholat yang kedua niat dalam sholat sunnah yang muakkotah. Muakkotah itu yang dibatasi waktu seperti sholat yang rotibah ya, sholat rawatib, sholat duha, idul fitri, qobliyah, ba'diyah itu punya waktu atau yang punya sebab istisqa. Nah, ketika sholat itu adalah sholat sunnah muakkotah maka wajib dalam niat ada qasdul fi'li dan menentukan sholatnya sholat apa. Qasdul fi'li tadi diwakili dengan usolli ya. Terus kalau takyin sebutkan sekarang sampean sholatnya sholat apa. Misalnya usolli sunatan qobliyatad duhri. Nah, itu nyebut sunatan sunnah. Enggak usah sebut enggak apa-apa. Usolli qobliyatad duhri enggak masalah. Ya, usolli ba'diyatad duhri enggak masalah. Kalau menyebut kata-kata sunnah itu hukumnya nopo? Sunnah, mboten wajib. Sing penting sebutnya sholatnya opo. Usolli al istisqa cukup, sunnatal istisqa ya cukup. Tapi nyebut kata-kata sunnah itu hukumnya sunnah gitu. Itu derajat yang kedua. Wa in kanat salat duha misalnya usolli ad-duha cukup pesan nyebut kata-kata sunnatad duha itu hukumnya sunnah. Kala wa in kanat lan lamun ono apa salat iku nafilatan sunnah mutlaqatan kang mutlak. Bismillah. Wajaba mongko wajib apa qasdul fi'li nejo penggawean fakot mongko bloko. Wajaba mongko wajib apa qasdul fi'li nejo penggawean fakot mongko bloko. Kalau sholatnya sholat sunnah cuma wajib qasdul fi'li ya usolli ngoten cukup wis. Usolli Allahu Akbar gak perlu nyebut sunatan karena nyebut sunatan itu hukumnya sunnah. Usolli gitu cukup sudah. Al makna utai makna nih iku anna sholata sedune sholat iku ingkanat lamun ono opo sholat iku naflan sunnah mutlakon yang mutlak ai laisa tegese ora ono opo sholat iku muakkotan dibatasi waktu wala dzata sababil lan orang duweni sebab wajaba mongko wajib apa qasdu fi'liha nejo nglakoni salat. Wajaba mongko wajib apa qasdu fi'liha nejo nglakoni salat fakot mongko bloko. Wa hadhihi utawi iki niat sunnah mutlak nih. Hiyad darajatu iku derajat ats-tsalitsatu kang kaping 3 min darajatin niyati saking piro-piro derajat niat. Kalau sholat yang mau dilakukan adalah sholat sunnah mutlak, tidak punya sebab, tidak punya waktu, ya maka
tidak perlu nyebut apa-apa, yang perlu disebut adalah qasdul fi'li. Usolli Allahu Akbar, cukup. Enggak perlu nyebut yang lain. Dan ini derajat yang paling rendah dari sholat, dari niat-niat yang ada di dalam sholat. Wa kan nafli lan iku koyok sunnah al mutlaki kang dimutlakno dalam masalah niat ma utai perkara ulhiko kang dipadakno apa ma bihi kelawan nafal mutlak minal muqayyadi saking sunnah kang dikoyiti. Dikoyiti itu mboten dimutlakno, artinya dikoyiti itu diikat dengan embel-embel, mboten mutlak. Wa huwa utawi al muqayyad iku alladzi perkara yuksadu kang disejo minhu saking alladzi opo ijadu mutlaki sholatin, mewujudkan mutlaki sholat. La sholatan ora sholat mahsusotan kang dihususno. Wa huwa alladzi yuksadu bihi ijadu mutlaki sholatin, mewujudkan mutlaki sholat. La sholat la sholatun niku la sholat nggih. La sholatun ora sholat mahsusatun kang dihususno atau pineng ijab. Katahiyatil masjidi koyok tahiyatul masjid. Wa sunnatil wudu'i lan sunnah wudu. Wal istikharati lan salat istikhara. Wa tawafi lan salat selesai tawaf. Wal kudumi lan salat krono teko min safarin saking lunga. Wa salatil hajati lan salat hajat. Wa bi ardin lan ing dalem bumi lam yu'bad kang ora disembah sapa Allah fiha ing dalem ardin. Lam yu'bad kang ora disembah sapa Allah fiha ing dalem ardin. Ngeten. Sama dengan sholat sunnah mutlak adalah sholat sunnah yang disamakan dengan sholat sunnah mutlak. Padahal itu sebenarnya mboten sholat sunnah mutlak, tapi punya sebab. Tapi hukumnya dalam masalah niat itu disamakan dengan sholat sunnah mutlak. Padahal itu punya sebab. Oke, padahal punya sebab. Contohnya, apa itu? Sholat apa saja? Sholat yang punya sebab, tapi disebut sholat disamakan dengan sholat sunnah mutlak. Yaitu semua sholat yang tujuannya itu sing penting ngelakoni sholat. Mbu sholat apa saja. Yang penting ada sholat saat itu. Contohnya, sholat tahiyatul masjid. Sholat tahiyatul masjid itu sebenarnya sholat yang punya sebab. Yaitu kamu masuk masjid sebabnya. Ya kan toh? Baru sholat. Kalau kau nggak masuk masjid, sunnah nggak sholat sunnah masjid? Ya nggak sunnah. Itu sebenarnya punya sebab. Tapi ya itu hukumnya dalam niat disamakan dengan sholat sunnah mutlak. Kenapa? Karena tujuan sholat tahiyatul masjid yang penting selesai setelah kamu masuk masjid itu kau sholat. Sholat apa saja boleh. Sholat fardu ya bisa. Misalnya kau masuk masjid langsung sholat fardu, itu juga disebut sholat tahiyatul masjid. Karena yang paling penting dari sholat tahiyatul masjid adalah kamu masuk masjid, setelah itu langsung sholat. Apapun sholatnya tetap terjadi sholat tahiyatul masjid. Nah, itu maksudnya. Sholat hajat sama, sholat setelah tawaf sama, sholat sunnah wudhu. Ini ada sebabnya sebenarnya. Sholat sunnah wudhu itu ada sebabnya. Kau setelah wudhu disunahkan sholat sunnah wudhu. Itu kan ada sebabnya. Tapi hukumnya sholat sunnah wudhu itu sama seperti sholat sunnah mutlak. Karena yang penting dari sholat sunnah wudhu itu maksudnya selesai wudhu kamu langsung
sholat, mbu sholat wae. Nggak harus khusus sholat sunnah wudu, nggak harus. Misalnya setelah wudu kau langsung sholat qobliyah ba'diyah atau langsung sholat duha. Itu kau dapat 2 pahala. Sholat duha sekaligus sholat sunnah wudu. Qala al-fi'lu utawi penggawean qasdul fi'li iku sholli lafat usolli. Wa tayinu tainentokno iku duhron lafat duhron au asron. Wal fardiyatu utai kefarduan iku fardon lafat fardon. Nah ini nyebutno. Jadi ketika sholat fardu itu minimal usolli duhron fardon. Oh, cukup wis. Usolli duhron fardon, usolli ad-duhra fardon ngono ya kena. Nggih. Kala usolli fardhu duhri ya kena. Al makna utai maknane iku anna qasdal fi'li setuhune nejo penggawean alladzi kang dzakara kang nutur sapa musannif ing alladzi dzakara kang nutur sapa musannif annahu ing setune kelakuan iku labudda iku ora kena ora minhu saking alladzi fi kulli sholatin ing dalem saben-saben salat iku ayakula yen to ngucap sapa al musolli wong kang salat biqalbihi kelawan atine musolli ing ucapan usolli. Qasdul fi'li itu dalam hati kau mengucapkan usolli. Dalam hati usolli. Mengucapkan dengan lisan itu hukumnya sunnah, ya. Yang wajib adalah dalam hati karena tempatnya niat itu hati. Wa anna ta'yina lan setune nentokno alladzi kang dzakara kang nutur sapa musannif annahu ing setune kelakuan iku la buddha ora kena ora minhu saking alladzi fima ing dalem perkara siwan nafli kang saliyane sunnah al mutlaqi kang mutlak iku ayakula iku yen to ngucap sapa wong ing ucapan duhron au asron ya, masalan kelawan umpamane ai anna au sunnatah duhri utawa ing sunnah duhur al ba'diyata kang bangsa ba'diyah au idul fitri utawa idul fitri kama kaya perkara marro kang wis lewat apa ma kalau nentokno piye kalau salatnya duhur ya sebut usolli duhron fardon ngono cukup ya atau usolli fardot duhri. Kalau sunnah qobliyah ya usolli qobliyatad duhri ngono cukup. Wa annal fardiyata lan setune kefarduan allati kang dzakara kang nyebut sapa musannif ing allati allati kang dzakara kang nutur sapa musannif annahu ing setune kelakuan iku la buddha ora kena ora min niyatiha saking niat allati fil fardi ing dalam kefarduan iku ayakula yen to ngucap sapa wong fardon ing ucapan fardon fardon ing ucapan fardon falau qala mongko lamun ngucap sapa wong ing ucapan usolli ad-duhra salat sapa ingsun ad-duhra ing duhur au usolli utawa salat sapa ingsun fardhu duhri ing fardune duhur hasolat mongko hasil apa niyatul fi'li niat ngelakoni wa ta'yinu lan nentokno wa niyatul fardi lan niat kefarduan merkane duhur itu mesti fardu usolli ad-duhra ngoten pun cukup karena salat duhur itu mesti fardu utawa usolli fardot duhri itu sudah cukup dalam niat sudah ada qasdul fi'li yaitu usolli terus ada menentukan yaitu duhur ada niat kefarduan yaitu fardud duhri wallahu subhanahu wa ta'ala alam ya rabbana anta arafna bi annana qadarafna ala ladha asrafna fatu